Mwiriwe neza na mwaramutse barundi kazi na mwa journaliste muri ngaha tugira amahoro n'ubumwe bw'abarundi. Hanyuma nitwa Nzeyimana Toma, benshi bakaba banzi nka Mukombozi, nk'abandi muririmbyi, ariko kandi nkaba ndi député, yavuze député niyo baza canke mu wa kabiri yadubuye. nkaba nabahamagaje ngaha kubera ko abantu amatora yaraheze, turifuza ko tujya mu yindi etape twame turi mu matora tukanja reaction ishika rimwe cyavuga no reka indwi ihere. Nanjye nashimye n'abantoye, hanyuma ndarashimire n'abatunganyije amatora, kandi no kwiha big up jewe nyene imbere yuko mumpa, kubera ko nabaye wa kabiri muri Bujumbura uca bumva rero babikufongo benshi narabataye hasi, bisigura yuko ndi mu ntsinzi kubuwa kabiri mu bantu bashika 29 atari 30. Naje kubashimira mwese, hanyuma tubandanye cyari icyo kwanza kubashimira no gushimira leta yatunganyije, hanyuma kari mu bibazo byanyu kubera ko sinashatse gusigura cyane. Ndo bari rumeze gute, niki cyatumye njya kwitoza muri rusange bije muri rusange? Icyatumye njya kwitoza cyane nuko nabona yuko narabona cyane amanama yani nsubahiro ukuntu agerageza kongera umwanya kugwaruka, aca ndaho Burundi ufite urgence nyinshi, ariko aragerageza kaduha umwanya cyavuga uti none harabaje nashaka kubaka, nanjye ncabona ndiyumvamo yuko ndi wa mujene amaze kubakika, cyavuga uti saba ko namaze kubakika reka jenge ne kwitoza kugira ngo ndamufashe inshingano zimwe z'ugwaruka, inshingano zimwe z'ugwaruka kugira ngo abe bize n'izindi urgence zikomakomeye. Muri icyo gihe niyo yari intumbero yuko nabonye mbona kazoza, ndavuga uti mbona kazoza sishobora kuzana yindi mbona kazoza jewe, ahubwo nyene yihari reka tuyiteze imbere. Nce ndaraba kubera Burundi umeze nk'ikibuga, nce ndaraba none je nkiri nomero yahe, cyavuga uti jewe reka nkiri nomero y'ugwaruka, kubera ko banyumviriza kandi kuva kera narabahanura, kandi benshi bakashinga intaye ko bahindutse kubera indirimbo zanje. Muri icyo gihe narabona neza yuko ari byo mukorohereza igihugu imigambi kugwaruka bafitiye ku migambi bafitiye ugwaruka. Ikindi nacyo nyine narabona neza yuko umuziki nkora umudepite nawe nyene kurusirukira abanyagihugu, cyavuga uti kumbe ngiye hariya nzoba meze nka wa muntu yariye ubugari bw'umwumbati n'ibiharage mwijora cyaje umwumbati n'ibiharage, stadini bwa budepite nyene guserukira abanyagihugu. Cyambona yuko n'inzira nyene nabaye mu kuva kera, n'abantu bakamanura bakabwira uti urafise iyo mpano ugerageza, kandi ndashima Imana. Mukombozi nivyo waritaza amatora y'abashinga amateka, ariko nivyakunze ko umushinga amateka gutogwe, none novuga ngo bya politiki urakoyemo akarenge birarangiye urabihevye canke ngiye kubandanya nanone urondere n'iyindi mikenyuro kugira ngo ukurikira uzosigara inyuma? Jewe mu bisanzwe sinovuga, sinzi ngira ngo ntazi icyo ari cyo politiki, kubera ngira ngo ari mu rurimi rw'ikizungu, ariko nimba ari gukorera abanyagihugu je kuva kera naragerageza gukorera abanyagihugu no mu ndirimbo zanje, guhumuriza, kubereka inzira, office guhuza abantu, ako nakazi narindimo. Bisigura gusa nuko ntazoba ndi muri babandi bafata ingingo, ariko nibisigura yuko ntazoba ndi muri babandi bahanura ingingo twofata. Muzinga ahubwo ati none mubona gute ko umunsi ejo nako numviriza ikiganiro cyanye n'icyubahiro mukuru w'igihugu cyiza cy'u Burundi, ariko aravuga kubyekeye umujournaliste amubajije ikibazo kubyekeye guha abantu akazi bivanye n'amoko ibintu by'izuru, ukuntu yishyuye. Urabona ko narumva neza ko ari yandirimbo naririmbye mvuga yuko vyuka 40% ngo abiri izuru tugwa akazi kubera izuru. Urabona muri icyo gihe naciye nimva neza yuko naho ntajyayo, urabona ko na nyencyubahiro aronka umwanya wo kumviriza ugwaruka, arumviriza indirimbo zacyo, bisigura ko nshishije mu ndirimbo zacyo bizoshika hariya nacyo mpomvye. Igikuru gusa nuko abarundi bamaze kubona yuko ndafise icyo noterera ku Burundi, nicyo nifuza ko ndabereka. Kutoza mfise nyene shobora mukuru w'igihugu nyene uravuze ati bari kurumviriza ibyo yari karashikiriza, yagize ati n'abahiganywe muganti ntibajakunda ko batsinda, nkora ndaba nabo nyine ndashobora kuzoraba nkaraba inkerebutsi abashinga amabanga ije
uti dekre urabona uti je mukombozi nta ngorane nzobikora jewe sasa gukorera Burundi nta nimero nimwe ntokina mu Burundi kubera ko ndazi uko nivyo ntazi ndumwizigirwa nk'abafise ishaka nzobimenyerayo so je nibaza yuko tureke ngaho tureke hiyo dekre n'ibikorwa rusange igenda jayo hariyo n'ibikorwa tugenda tukaduga ruguru tukagerageza tourisme tukerekana abarundi ibyo dufise sasa kenshi nakazimba ndimo sasa muri ico gihe bishitse nkumva yuko nanye nciro irabone ko ndabikwiye kuri jewe ni byiza ncabona yuko nico naseruye barakibonye ikindimo hanyuma ikindi nacyo jewe kweri yani ubona uri wa kabiri namenyeye kwishuri wa kabiri baramuha n'agashimwe gato sima bendura ndi wa kabiri hanyuma ndizeye yuko gukorera Burundi n'ibintu bindimo stadiri ndose decret cyumva yuko ni yanyota nyene nari mfise nanunga gato kubera kayashu navyutse ngwa mu mutwe ngo ereka nyine uko gukira kwanje yaraheze n'ibyapfuyemo twarabimenye nk'uwitoza byakiriye gute jewe uko navyakiriye none tonto wewe ubu wa kabiri imbere ya Iprona imbere ya Frode wewe imbere ya basenyeri wewe aho nyene jewe nta n'umanda nari mfise nabihaye Imana kubera ko jewe uzi ikintu kimwe hariyo je kwe nabyakiriye neza hari narabonye n'abavuga yuko atari sawa hari wandi ari ubusuma bwabaye niki jewe niki ntabonye stadiri nta mandateri nari mfise kweri kubera narakoze groupe ya mandateri abantu abajene benshi baraza mu groupe yanje ariko naravye ukuntu bifata muri groupe ndabona umengo boshwana n'abandi mu mabiro de change nabona umengo bafise akantu kishavu navuga uti niyo have bituma jewe mukombozi ku umurongozi w'Urundi abarundi baje mu kibazo eske wo mfuye nari député sinoja mu ijuru none kubera iki mbona yuko ari kintu kuri jewe ikintu iyo kibaye amatora kubera ntabibonye ariko nuvuga nanyayo bafise rezo ariko na muntu shingira intaye kubera ko nabyo nabonye kuri igihe cyo nabonye narasumbije Iprona na Frode jewe tumaze kubona ibyo tu je naje nivugira iti bakumbe n'umukene arongora kubera ko uravye jewe yango mubari ko baritoza ni je nari nabikoze je mu bibazo sana hamwe nyene yani ibibazo yutani bya nyina wa Karenzo ndiko ndiyamamaza byarangoye sana hanyuma ukiyamamaza n'abantu bakurusha amashuri bakurusha experience muri politike abandi n'abashinga amateka hiyo abandi n'abatunzi niki ariko kweri nkacambu wa kabiri bebe buke nkacambu wa kabiri mu ngisagara après umugambo twari igihugu akacaba jewe Toma jewe kuri mu ngomera mashina hamwe nimba atari umutima mubi mufite kweri kabisa none mwebwe muravyoroshe atana afishe nimwe nari mfise mu ikati narabuze nayo kwishyura amafishe mu ikati rero ukinga abandi bava ko babona n'utunenge gute byavuyemo ubona gute jewe sasa bivana ababonye utunenge sinshobora kuvuga yuko batabibonye uyu muntu akubwiye nabonye ikintu uco mbwiye ntiwakibonye kweri witwagiye niko mwari muri kumwe uwo munsi nona biragoye ko ndabishingira intaye ariko hari uwo numvise ngo naho yatoye bara ntiyabonye n'iyugiwe ngira ngo umwe wese ibintu cyo nasanze umwana w'umuntu ibintu byose avyakira bivanye n'ibyo yabonyemo n'ibyo yahuye navyo muri ico kintu hajya se abantu bose bafawe batumurira hari n'umuntu ngayo burase wiwe ukarengana fresh kandi nturire ariko buze so wawe akaba ari urira sasa icyo wahuye ukuntu ama memoire ibyo wagiye uramubona ko nibyo bigutumurira sadiri ibyo yabonye umuntu none nkanje umunsi wo gutora je nagiye gutora cyangenda kwibaramira muhira nta n'umanda nari mfise ngo gute bimeze gute nta nari mfise kandi abantu bose bamudukurukuru nanje nitwa Toma iri zina naryo bampaye naryo rirangora cyane ari gihe amazina baduha je yari izina ryarigeze kuba n'ikibazo kuri jewe hagera igihe n'umukobwa mbwiye ko ari umukobwa nkavuga uti je sindavyemera nitwa Toma naso yarigeze kunshikana hano hatariho sasa je kenshi nshingira nta icyo mbonye
icyo ntabonye biragoye ariko jewe sasa nkanje icyo nari nasavye Imana icyambese kuba deputy icyo nari nasavye Imana navuze ati Imana amatora genzojamo ntihagire umuntu yitaba Imana cyangwa ahunga Imana jewe kweri ndasavye kweri ntihagire amaso y'umuntu aseseke kugira ngo abantu baba deputy ngiye nigiye baheza gutora n'abajene bambwita imikumbuzi rawe no hari ibyashitse ukunuku je nanyishaka ngwana vuga uti no kweri kurwanira ku murongozi eske je ndabigwanire bikugoye kurongora igihugu urushongora umuryango wawe none nawe nyene kwirongora ariko siko icyo gikuru wewe nyene kwirongora stadinda cyafise inshingano nyinshi zo kurongora kwirongora jewe umuryango abajene abenspira muri music abajene inspira muri music mbandanye ndabubaka je nibaza yuko ndisawa kweri je kuba nanesheje iprona na Frodem abantu iprona irutana independence mengo sho kuba yaratangwe n'imbere ya independence yumvira irusha papa na mama bose imyaka imve Frodem jewe Frodem yo bindusha imyaka ngingaye nibaza nk'imyaka 5 oya yeta ni manona ntwara ifise nk'imyaka 5 yumvire ariko wa mwana icyo gihe nari sobako ariko rawe uyu munsi ndiko ndabarongora je kweri munyongera yandi kweri kabisa watsinze amatora usaba iki jewe sasa icyo nosaba ubwizigirwa no kurinda kubera ko ni experience tugira twige igihugu kurongorwa n'umugambwe umwe mu fata ingingo nibaza yuko nina challenge ku mugambwe utwara ni challenge ku mugambwe utwara kubera ko aho nyo hakeneye sagesse mbega amategeko tuzatorera mu ngoro yo mugambwe hanyuma hariya tugende kumanika amakoko gusa cyangwa tuzoshika hariya tuvuga iti oya no mu ngoro y'umugambwe tugaharira sasa bikeneye sagesse cyane n'ubwizigirwa cyane ariko utwara ko wari gutwara wese yari ku Murundi gikuru gusa n'ubwizigirwa sho kugenda na wewe ariko n'umwizigirwa nitwa duhombye kwa kuninye twaye guhomba ku bandi ubwizigirwa no kurinda uzi umushefu wawe kumubwiye uti oya chef genda vyanse ni sagesse saje nibaza yuko ginshaka ni experience tugiye kuronka kandi kiba byifashemo neza izo binsinzi kubera ko bizobafasha uburundi kugira bonyene bakaba opoza umwavuze bana ariko opoza nawe ni jambo rikomeye ahubwo zo basabe n'iryo jambo rihave kweri kubera kuvuga yuko ngo ugira gute ngo utavuga rumwe na leta n'ibyo iryo jambo rirakomeye cyane umengo leta ivuze dukora amarabara bo bavuga turandure iryo jambo rirakomeye mengo ririmwa akantu kugwanko kiki icyo ariko gusa bahagarare baba opoza abaopoza bamwe bafise esprit yuko jewe mvuzi barabara tukori babarigenda hasi mu Rumonge urundi nawe azana ikintu yavuge bantu tugakora iryo hasi y'amazi azorisatura reka dukore iryo hejuru mubona gute yani atari bwa opoza bwo kwanka cyangwa bwo kwemera wemere cyane nawe nyene nifo kandi wanka cyane nifo sasa wanka akeneye kwanka wemera akeneye kwemera kandi iyo wanse utange n'insiguro nuvuga uti oya yonyene none uko nuguharira uko nacyo buterereye Nzimana Toma mwahora urubuga mwahoramwo mwararubonye nikihe cigwa mwakuyemwo ni yihe nzira mugiye gufata muri kino gihe nk'abashoboye guhoza urubuga rwa politiki jewe icyo nibaza yuko inzira nzofata ni gusubira mu muziki kandi ho narindi mu no kuyamamaza nakoresha umuziki sinagiye njya kure hanyuma ariko ikindi gusa gikuru nuko icyo je politike zishaka kuyibamo cyane politike zishaka kuyijyamo cyane kubera ko nabonye yuko hari umuntu ashobora kukwanka utaranavuga ariko icyo nabonye gusa uburyohe burimo nuko umenye yindi si kurongora kubera turongorwa n'abapolitisi none ntumenye n'ukuntu n'ibintu bacamo kugira ngo baturongore kuri jewe na indi nzira nzofata je namandeka inzira yonyene intware
jewe tuyigiye kirambwira no kwitoza je n'ibyari birimo byaje uko kandi eba no kwiyamamaza jewe nanatanguye ntevye ariko ndiyamamaza yani je ibintu byose byigira uko nta nguvu nshaka gukoresha murisha nguvu mu muziki kubera nico kintu Imana yandungikanye cyane aha naho no guhanura abapoliticiens tubahanure tubaha umuco ikimana yaturungikanye tubabwire bagikoze yari sawa gikunu ku Burundi bukogwa uzi ko ari abantu benshi mu Burundi bafanye ivyumviro babona umengo ngitanga nuza cyayunguka amahereza umwana wiwe aca bibamwo mu ibitengaruka umwana wiwe byabintu byabaye igikogwa ariko jewe nshaka kabisa sohore kabisa ya patriotisme tanguye kwigisha patriotisme ibintu bya tafisi bibanza byinshi by'iratiro tangure kuvyereka isi ko natomboye nkabanzi igifaransa icyongereza ikigandi giswahili eba none ngende no hanze nzoze ndafise n'indirimbo ziri ngaho izo ndimi zose tugende ku isi hano Burundi tugende ku isi tugende kwereka isi yuko turi umutima wa Afrika atashoboye gutsinda basengera bari abatsinda birakwiye kubera nimba ari umwuka mubi ukunda gufata abarongozi bacu ntubafate kubera ko ukavuma ukamusabira inabi ya nabi ni izo kimurongora kandi murongo yazoca kuri nabi mu gihugu nawe nizo bihomberamwe sasa je nibaza yuko na twikuremwo yuko ku ntegerezwa kuba umurongozi mengo ufuye Burundi bwo buri umuntu urongora iyo ni ibintu gusa twishiramwe nibaza yuko bareme ya esprit bafise gukorera Burundi umuntu yatware mu muryango cyangwa muri quartier abamwe uko biri kose ni famille igihugu ni famille élargie ariko ari famille y'intara ya commune ya quartier sagerageza nimba byanze kurongora famille y'igihugu nimba byanze kurongora famille y'igihugu nimba byanze kurongora famille y'igihugu basigerageza famille yo muri quartier muri commune inspire abantu inspire abantu Burundi tubugire neza hasta la victoria siempre reka nshimire ego reka nshimire abarundi bose batoye banse kuba impene nizo zidatora umungere so hanyuma nanashimire na leta yatunganije amatora na seni jewe nanishimire kandi nisubiremwo kubera kuba kabiri hanyuma ikindi nacyo nanashimira abaduhaye ikibanza indege Shewiri Batenda murabona yuko natwe Burundi turaguruka turi mu Burundi nyene turagurukira hanyina hanyuma karibu cyane muzoze murazi kenshi mbandi ngaha mu ndege kweli mbandi ngaha sinoburi impene n'ikiziriko